Good afternoon, good morning, good evening, my darling people, wherever this video will be reaching you from. Ah, the mood of Christmas, the mood of celebration, the mood of enjoyment wey everybody dey since e be like say the thing don dey comot for ground and everybody eye don dey come back to normal. Everybody eye don dey come down, like, back to business, back to deal, back to different kind of things now. I say make I waka small for the street of Facebook, my darling people. Now I even come see am say Nancy and the husband, they are in the United States of America. Yes. E be like say na plan o. This is a big family plan. You know that when people are doing their things inside their house as a family, dem no dey talk am for ground say na so we wan do am. I see am say Nancy even followed Korah Obidi down with her husband. They followed her down to America there. See how the husband is playing with June. I saw it on this video. They are all overwhelmed with joy, happiness all over, you know. Happiness all over. Even Korah Obidi, you can see the smile wey dey her face. Say this one different from that one wey be say she dey alone that time. Although say Korah Obidi na one person wey be say she is always a happy person, always a happy woman. E no get time wey she never take dey show this other positive side of her wey be say make people like her well well. You know, the company of her sister Nancy and the husband is really making the whole thing look green. We wey be social media follow follow, social media in-law, social media talk and see. Social media must watch what is going on and they must put their one cent inside. I even see am say the smile wey dey the baby face no be small thing, June. All of them are flexing the street of America. Dem say who dem wan put better food for im mouth wey go come spit am throway say, "Pim, pim, I no like am, I no want am like this." Which person want make e be say dey obodo oyibo like this, wey be say family, e go visit, the family go fit fly follow am up and down, dem go dey happy with am. Come fly follow am enter obodo oyibo like this, wey e no go get that kind one joy wey be say it's extraordinary for inside body. So the unity of a family can never, never be overemphasized. E no be like say na stranger o, e no be like say na friend o. We are talking about family member now wey really dey your side, wey really dey close to you, wey dey uphold you well well. One thing I love about this video wey I dey watch for here so, na the fact that Korah Obidi don go do everything wey e say e wan do for Naija side. E don go dance the dance wey e say e wan do. E don go shoot the video, come back for Lagos. E still come back to America now with the children. E same children wey be say e left behind that time, wey all of us dey talk say, "Where Korah children? Why you travel without your children?" You see that as a single mother, yes, definitely you can travel without your children, provided your children, they are in a safe hand. After you don go do, there are places that you don't take children to. Yes, there are places you take children to. Yes. When me personally, I was traveling to do my marriage in Nigeria, because I know that a lot of people, family members that I have not seen for a very long time, even friends and well-wishers, they are going to be there. The urge of taking children will not just be there at all. Because you want make your eye reach ground well well. Wetin you wan do, no be the one wey person dey fit sit down with children. Now be the right time for children and family, strolling in the street, walking around, enjoying the moment, passing the time, really getting it well well, gboa gboa, the way e suppose be, my darling people. I even see am say for this video, Korah Obidi, that e car wey e show us, wey everybody and all of us for tell am congratulations that time. I even see am say that car still dey with am gidigba. E still dey with am gidigba. E still dey use am take dey enjoy himself, dey cruise for the street of America. E even give am Corrado. Hey, I shock when I see am say Korah Obidi motor na Corrad, na im be the name. Why she na Korah and the motor na Corrad? You see am, the whole thing just come jam together. E come be one. E come make am one sweet something like that. Yes. Why person no go enjoy if e fit do something that is really bringing a lot and a lot of success, and it's even making people talk, people like us? Na this one be the enjoyment and the flexi wey dey inside, my people. You see, when you are able to do that thing and something comes out of it and you are happy and you are enjoying knowing that, no, na me do this one. This one no be the one wey man do for me o. This one no be the one wey man give me o. This one no be the one wey family give me o. This one no be the one wey boyfriend give me o. This one na the sweat. Na im make us wey dey pray dey say we shall enjoy the fruit and the sweat of our labour. Yes, na so people wey dey sweat, wey dey do their things, na so the kind prayer wey dem dey pray, na im be this one, my darling people. Make we listen to them small for this video. Let's see. Ooh, something is supposed to be. The emperor, the conqueror, the throne, the lion is here. My girl. A university is around here, abi? Which one? No, I mean a university. Oh yeah, there's a Santa Monica. Yeah, there's a whole campus. Why? Because you see a lot of young people. No, I saw something. University. University vascular. And a lot of young people too. Yeah, a lot of young people. Hey, bye, hey. Chika, can you smile for the camera? Yes, my people, the togetherness, e no be here. The family reunion wey dem come back come do. I want to see that one day like this, Kura Papa go dey America with am. Dey follow am, dey enjoy with the children like this, you know. Come also see grandchildren for America. I don't want to believe that the father have come before. I never see him. I'm not very, very sure that the father have ever was ever in the US, you know. So maybe one day, one day, na so papa go come.